Lub sij hawm tam sim no ces kuv coj peb mus saib ntaus tuj lub no na yom. Xws li pom los nyob rau nram no na, ntaus rau lub tsev lub tshav tiaj nram no. Ces kuv coj peb txhua leej txhua tus mus saib lawv zoo li cas na. Sij hawm tam sim no na, tsis npaj saib qhov no mus rau yav tom ntej na, saib seb lawv yuav ntaus tuj lub los ua li cas mus rau li cas tej li na. Peb yuav mus saib ntag na, lub sij hawm tam sim no na. Ntaus na, ub yuav ncaj tshaj plaws li na. Ntaus ncaj kawg. Ub, ntshai luaj li, ub, ntaus ncaj kawg li na. Lawv tos ntaus tos tod na, lawv tos. Ntaus ncaj tshaj plaws li. Lawv cov tso no mas lawv twb tso ntev los na. Xav muaj ib tev tsoov los ib nas this no lawv ua tso tas no li, lawv cov ntaus mas ntaus tas no li thiab no na. Rov qab tso lawm thiab na. Saib seb tus ncaj ua zog ces tsis zoo puag ta na. Puag ta tus tim no mas ntaus ncaj tshaj plaws na. Tus txiv ntxawm tus txiv hlob tim no ntaus hlob ntaus ncaj tshaj plaws na. Pab ntaus rau tom no na. Ntaus rau no na. Yeej tsis tau li. Ub, tau kiag thiab lauj. Nce kiag lub nrad ces puag nrad na. Ntaus ncaj luaj li na. Ntaus tau lub tuaj ntaus tsis muaj neeg phim koj. Yus tau thiab los. Rov qab tso lub tus ncaj ncaj puag thab ntaus na. Ub yus, ncaj luaj li thiab lauj. Ntaus ncaj tshaj plaws li lauj. Yeej li thiab lauj.